Хәерле сәгатьтә дуслар, был Юлдашса Башкортса һәм Айбулат Сәсәнбаев. Мин һеҙҙең игътибарығыҙҙы бик ябай, әммә мөһим ҡағиҙәгә йүнәлтергә теләйем. Ул да булһа һөйләм төҙөлөшө. Әйе, башҡортса теле асылғандар өсөн был ҡағиҙә әсә һөтө менән һеңгән булырға тейеш. Әммә һуңғы йылдарҙа, бигерәк тә йәштәр араһында, һөйләмдәрҙе русса төҙөп башҡортса һөйләүселәр осрай. Мәҫәлән, рәхмәт барыһы өсөндә. Сәләм барығыҙға ла, башҡортса бит киреһенсә булырға тейеш. Барығыҙға ла сәләм, шуныһы, тегенеһе, өсөнсөһө өсөн рәхмәт. Бутамағыҙ, башҡорт телендә һәр саҡ башта эйә, шунан хәбәр килә. Әлбиттә, йәнле һөйләшеү телендә һәм шиғри телмәрҙә һөйләмдәрҙә һүҙ тәртибе ирекле була ала. Бер кем дә һеҙгә һөйләмдәрҙе тиҫкәре әйтергә тыя алмай. Әммә йән көйә. Әйтәйек, рус телендә лә башта эйә, шунан хәбәр килә. Тик төрлө осраҡта уларҙың төҙөлөшө үҙгәрә. Башҡортса бындай үҙгәреш булмай. Мәҫәлән, идем в кино. Бында башта хәбәр, шунан эйә. Башҡортса беҙ уны киноға барабыҙмы тип әйтәбеҙ. Беҙҙең хәбәр аҙаҡҡа күсте. Уны тура тәржемә итеп, барабыҙмы киноға тип әйтеү ҡолаҡҡа ла етмәй. Беҙ шулай һөйләшмәйбеҙ. Шуға рәхмәт, сәләм һүҙҙәре менән һөйләм төҙәгәндә лә уларҙы аҙаҡҡа ҡуйығыҙ. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт.